Philippi, Philippi, Philippi khua Khristiante tungah Paul laikhak. Paul's letter to the Philippians. Paul's letter to the Philippians. Thupatna. Philippi khua Khristiante tungah Paul laikhak in Europe gam sung panin Rome kumpite ukna sungah a om Macedonia gamah Paul in a phuh masak pawlpite tungah a gelh ahi hi. Hih lai pen thong sungah Paul a om laitak Khristian nasem dangte in amah langbawlin a lungkham laitak le Philippi khua a pawlpi sungah thuhilhna maan lo a om manin a lungkham laitakin a gelh ahi hi. Ahi zongin hih laikhakna sungah Paul in Jesu Khrist a up mahmahna hang bekin a kithei lungdamna le muanna a neihna thu a om hi. Hih laikhak a gelhna a hang masa pen amah a kisap hun laitakin Philippi Khristiante in huhna a puaknate hangin a lungdamna thu a zaksak nopna ahi hi. Amah in hih zahin lungkhamna thuak a, amaute in zong a thuak ahi ta zongin lungsim hanna a neih theih nadingun hih lai a khakna sungah zong a lim gen hi. Amaute in hoihamna le kiphatsakna lungsim nei loin Jesu bangin kiniamkhiatna lungsim a neih zawk nadingun a thum hi. Amaute Khrist tawh kipawlin a nuntakna uh pen upna hangin a ngah uh Pasian hang hi a, Jew thukhamte a zuihna hang uh ahi lohna a phawksak hi. Khrist tawh kipawlin a nungta mite tungah Pasian in a piak lungdamna le nopsakna thu zong a gen hi. Hih laikhak sungah Khristian upna le nuntakna ah lungdamna, lungmuanna, pumkhat hihna le kippaisuak nading thu a lim gen hi. Paul in Philippi khua a om pawlpite a it mahmahna thu zong a kilangsak hi. Hopihna a lian khatna. Jesu Khrist sila keimah Paul le Timothy in Philippi khua a om Khristian, Philippi khua a om Khrist tawh a kipawl Pasian mite, siate le upate khempeuh tungah lai ka hong khak uh hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong pia ta hen. Philippi Khristiante ading Paul thungetna. Note ka hong phawk simin ka biak Pasian tungah ka lungdamna ka ko hi. Note in lungdamna thu na zak ni uh a kipanin tuni ciang dong lungdamna thu hilh nasepna ah kei na hong huhna uh hangin ka nuam mahmah a, note adingin thu ka nget simin lungdam mahmahna tawh ka ngen tawntung hi. Note sungah hih nasep hoih a hong pankhia Pasian in Jesu Khrist hong paikik hun ciang dong mi cingtak na hih nadingun hong huh ding hi ci-in teltakin ka thei hi. Lungdamna thu hangin ka thongkiatna le lungdamna thu maan hi ci-in pangin ka kipsak nading hun ka ngahna ah kei tawh a hong pangkhawm na hih manun ka lungsim sungah note na om tawntung uh a, hih zahta in note ka hong phawk ding a kilawm thu mah ahi hi. Jesu Khrist lungsim zah mahin note ka hong it taktakna thu Pasian in a hong thei hi. Note ading deihsakna tawh thu ka hong ngetsak thu in note lungsimah itna khang semsemin a sia le a pha a mantakin khen thei-in a hoih pen na teel theih nading uh ahi hi. Tua hileh Khrist hong paikik ni ciangin paubanna om loin a siangtho na hi ding uh hi. Jesu Khrist in note mihoih a hong suahsak theihna le mite in Pasian pahtawi-in a phat theihna thu note gamtat hoih in midangte tungah kilangsak ding hi. Khrist ading nuntakna. Sanggamte aw, kei tungah a piang thu in lungdamna thu mai a nawtsak zaw ahihna thu na theih ding uh ka deih hi. Bang hang hiam cihleh Khrist nasem ka hihna hangin thongkia ka hihna thu inncing galkapte a kipan in mi khempeuh in a thei uh hi. Tua banah keima thongkiatna hangin hih lai-a om Khristiante a tamzaw in Topa muanna in nei uh a, lau het loin Pasian thu gen ngamna in nei zaw uh hi. Mi pawlkhatte in ahih leh hong hazatna le hong langpan nopna tawh Khrist thu hilh uh a, ahi zongin mi pawlkhatte in lungsim hoihtak mah tawh a hilh uh hi. Hih bang mite in Pasian hong sawlna tawh lungdamna thu ka hutna hangin thongkia ka hihna thu thei-in itna lungsim tawh Pasian thu a hilh uh hi. Pawlkhatte in ahih leh lungsim hoih tawh hi loin ka thongkiatna ah na ka sak semsem theih nadingin kei hong demna in Khrist thu a hilh uh hi. Ahi zongin phamawh ka sa kei hi. Lungsim hoih tawh a kihilh a, lungsim khem tawh a kihilh ahi zongin bangbang hi ta se leh Khrist thu gen uh ahih nungsang kei ka lungdam hi. Note hong thungetsakna le Jesu Khrist Kha Siangtho huhna tawh suakta ding hi ing ci-in thei ka hih manin ka lungdam hi. Ka si a, ka hing zongin a diakdiakin tu-a kipanin a tawntungin midangte in Khrist phat theih nading lungsim hanna a neih theih nadingun ka lungsim le ka pumpi tawh keima tavuan ka lelhelh loh nading pen ka deihdeih ka lametdet bulpi ahi hi. Bang hang hiam cih leh Khrist ading bekin a nungta ka hi a, si ta leng zong kei adingin hoih zaw semsem lai hi. Leitung pumpi nungta lai hi leng na a manpha tampi sem thei ding ka hih manin si ding le hin ding ka telsawn ding ka thei kei hi. Hih thu nih khensat hak ka sa mahmah hi. Kei adingin hoih zaw tham pek ahih manin leitung pumpi si-in Khrist tawh omkhawm ding ka ut hi. Ahi zongin note adingin kei ka hin lai ding kisam phazaw hi. Hih thu hoih pen ding hi ci-in theitel ka hih manin note khanto nading le upna hangin na lungdamna uh a khangsak dingin note ka hong hinpih lai ding hi. Tua ahih manin note kiangah ka hong hawh kik ciangin Jesu Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh ah kei nong kiselhpih nading uh thu tampi hong om lai ding hi. Note tawh a omkhawm dingin ka hong pai thei a, ka hong pai thei kei zongin note in lungdamna thu tawh kipawl upna thu ah ngimna kikhatin kiptakin na om nading uh le deihna kikhatin na dokhawmna thu uh ka zak theih nadingin Khrist hanga lungdamna thu tawh a kilawm a kituakin na nuntak ding uh a thupi pen ahi hi. Note a hong gualzosak ding pa pen Pasian ahih manin na galte uh na kihta kei un. Hangtakin om tawntung le uh cin note a gualzo ding hi-in na galte uh a guallel ding ahihna thu na galte un hong thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Khrist nasep nading hun pha zong note tungah a hong kipia hi a, Khrist upna tawh ama na a sem hi bek loin thuakzawhna, a thuakna tawh zong a sem ding na hi uh hi. Tua hi ciangin tu-in note in na hong muh uh ka galdona le tu mahmah in ka do lailai na zak uh thute ah kei na hong dopih thei ding uh hi. Khrist a kiniamkhiatna le a letna a lian nihna. Note Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh in note hong thahatsak hi. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpih in dikna na kibawl uh hi. Tua ahih manin kei tawh ngaihsutna kibangin note khat le khat ki-itin khat le khat lungsim kituakin na omna uh tawh keima lungdamna na hong cingtaksak nadingun ka hong kun hi. Huaihamna lungsim le kiselnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un. Kiniamkhiat ciat unla midangte thupi ngaihsut zaw un. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, sunglamte tung nangawnah si ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko-in Pa Pasian a minthangsak ding uh hi. Khuavak bangin tanna. Tua hi ciangin ka hong it sanggamte aw, note tawh ka hong omkhawm lai-in ka thu na hong man tawntung uh mah bangin tu-in note tawh ka hong omkhawm loh hun ciangin zong ka thu na hong man ding uh thupi zaw lai hi. Pasian kihtakna le zahtakna tawh na ma uh nawt unla, amah in note hong hotkhiatna thu a cingtak suaksak un. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh le ama deihna na zuih zawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na a hong sem ahi hi. Na khempeuh phun lo, thu nial loin sem un, tua hileh a lungsim kawi a hoih lo leitung, a lungsim kawi a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, nuntakna thu na genna uh hangin leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi. Tua hileh a beisa hunah ka sepna le ka hanciamnate a mawkna suak lo ding ahih manin Khrist hong paikik ni ciangin kei ka kisial thei ding hi. Note upna hangin biakpiakna in keima hong kigo hi ta leh zong note khempeuh mah bangin kei zong ka lungdam veve ding hi. Tua mah bangin note in zong hong lungdampih ta un. Timoti le Epafroditas a hawh nading thu. Note kiang panin thu ka zakna hangin ka lung a nop theih nadingin note kiangah Timoti ka hong paisak baih nadingin Topa Jesu in hong huh ding hi ci-in ka lamen hi. Note ka hong lunghihmawh zahin amah bek mah in note hong lunghihmawhpih hi. A dangte in ahih leh Jesu Khrist thu kin loin amau aituam vai bek lunghimawh uh hi. Ahi zongin Timoti ahih leh lungdamna thu nasepna ah pata bang ka hih manun manpha mahmah hi. Keima pianzia ding ka theih khit phetin note kiangah Timoti ka hong paisak pah hi. A sawt loin keimah mah zong ka hong pai theih nadingin Topa in hong huh ding hi ci-in ka muang hi. Note in kamtai ding le keimah hong huh dingin na hong sawl uh kei tawh na semkhawmin gal hong simpih i sanggampa Epafroditas pen note kiangah ka hong ciahsak kik ding kisam hi ci-in ka ngaihsun hi. Amah in note hong mu nuam mahmah a, ama natna na zak manun amah zong lunghimawh mahmah hi. Amah a cina takpi a zong si dektak hi. Ahi zongin Pasian in amah hehpih hi. Amah hehpih kei leh keima dan a kibehlap to sawnsawn ding ahih manin amah bek a hehpih hi loin kei zong a hong hehpih ahi hi. Tua ahih manin amah na muh uh ciangin na lungdam theih nading uh le kei lunghihmawhna a kiam nadingin amah ka hong ciahsak ding ka kin semsem hi. Khrist nasepna ah note in pumpi tawh na hong huh kim theih loh manun note tangin amah in kei a hong huh manin a nuntakna hong pia-in sihlawh dektak hi. Tua ahih manin hih bang mite na zahtak bawl mahmah unla, Topa nasem taktak hi ci-in lungdam takin na lim bawl un. Dikngahna taktak a lian thumna. A tawpna ah sanggamte aw, Topa in note tungah lungdamna hong tungsak ta hen. Ka hong gelhsa thute ka hong gelh kik ding cimtakhuai ka sa kei a, note adingin lungmuanhuai zaw lai hi. Ui bangin a mi gina lo, a gilo gamtat vunat ding a ci teiteite kiang panin na kidawm un. Bang hang hiam cihleh eite in Kha Siangtho hong huhna tawh Pasian bia-in Jesu Khrist tawh i kipawl manin lungdamna ah lungdamin a tunglam a kilang vun atna limte muanin nei lo i hih manin amaute hi loin eite pen vun atna man taktak a zang mite i hi zaw hi. Kei mahmah zong tua bang nate muan thei ding a neipa ka hi hi. A puatham a ciaptehna muan theih ding nei ing, a ci a om leh ken ka lim neih zaw lai hi. Ka suah zawh a ni 8 ni-in ka vun a ki-at hi. Kei pen Hebru minam citak ka hi a, Israel mite sung panin Benjamin suante ka hi hi. Jew thukham zuihna tawh kisai-in Pharisee mi pawl ka hi a, nak hahkat lua kisa-in pawlpite nangawn ka bawlsia hi. Thukham zuihna tawh midik kitang ding hileh paubanna mahmah ka nei kei hi. Ahi zongin hamphatna hamphatna in ka neih theih ding tua bangte khempeuh Khrist hangin sum ngam dingin ka ngaihsun hi. Hih bang nate bek hi loin ka Topa Jesu Khrist ka theihna manpha zaw lua sa ka hih manin na dang khempeuh ka sum ngam zaw lai hi. Khrist hangin na dang khempeuh ka nusia khin a, Khrist tawh ka kipawl theih nadingin na dang khempeuh ninneng bang lelin ka ngaihsun hi. Khrist tawh kiptakin kipawl khin ka hih manin thukham zuihna tawh a kingah thei keima hanciamna tawh ding ngahna cihte ka nei nawn kei hi. Tu-in Jesu Khrist upna hangin Pasian in a hong piak diksakna ka ngah a, tua pen upna siksanin a hong kipia ahi hi. Jesu Khrist thei-in ama thawhkik bangin thokikin kei zong sihna panin hong hingsak kik ding hi ci-in ka lametna hangin ama thuak bangin thuakin sihna ah zong amah tawh ka kibat ding ka utpi pen ahi hi. Kung zuanin tai, ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khrist Jesu in kei adingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bang hang, bangbang hitaleh, bangbang hitaleh hang, bangbang hitaleh hang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Sanggamte aw, keima gamtat bangin hong gamta ni lo un. Note etteh dingin a hoihin kote hong gamta ka hih manun kote gamtat bangin a gamtate na etteh un. Singlamteh tungah Khrist a sihna thu tawh a kilehngatin a nungta mi tampi tak a omna thu a beisa hunah tamveipi ka hong gen khin a, tu-in zong khitui tawh ka hong gen pha kikkik hi. Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsopin leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sungah tung ding uh ahi hi. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Amah in na khempeuh ama khutnuai-ah koihna-in a zat vangliatna mah tawh a gilo, a gina lo i leitung pumpi pen ama amah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Topa sungah lungdam un. A lian lina. Tua ahih manin sanggamte aw, note ka hong it mahmah a, nakpitakin ka hong goih hi. Note in nakpitakin kei na hong lungnuamsak uh a, note ka hong angtanpih mahmah hi. Tua hi a sanggamte aw, Topa sungah kiptakin nungta un. Euodia le Sintikhe Topa hangin a kilem kik ding uh ka thum nuam hi. Hih nuai nihte in Klemen le a nungta mite a kikhumna Pasian laibu sungah a kikhum ka nasepih dangte khempeuh tawh lungdamna thu a kizelh nadingin nakpitakin kei tawh na hong semkhawm uh ahih manin, citakin kei tawh na a semkhawm note in zong amaute gel na huh nadingun kong thum hi. Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un. Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Ngaihsut ding thute. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gennop thu in a hoih le a phattak thute, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man a dik a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Keima genna le ka gamtatna panin thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi. Philippi mite na khakte hangin lungdam zaksakna. Topa hangin ka lungdamna lian mahmah hi. Hun sauveipi khit ciangin kei na hong phawkna uh na hong langsak kik thei uh hi. Kei hong kin loin om ngei lo, om ngei uh teh a ci ka hi kei a, na hong kinna uh na hong lah nading uh hun om thei lo ka cihna ahi hi. Bang hangin, ahi lo, bangbangin om taleng a lungkim thei dingin a kisinsa ka hih manin hih bang kong gen ciangin ka kitangsapna a hong pulak nuam ka hi kei hi. Cihmawhna le cihtheihna a sinsa ka hi hi. Tua ahih manin ka hau a ka zawng zongin, ka vah a ka kial zongin, koimun koimun hi ta leh ah a lungkim thei dingin a kisinsa ka hi hi. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Ahi zongin ka lungkham laitakin na hong huh man un hoih mahmah hi. Na theihsa uh mah bangin lungdamna thu ka hilh cil lai-in note gam Macedonia panin ka paikhiat hunin no Philippi pawlpite bek mah in kei na hong huh uh a, ka ngahna le ka piakkhiatnate note bek mah in a hong theihpih na hi uh hi. Thessalonika khua-ah cimawhin ka om lai-in huhna nong puak uh khatvei bek hi lo hi. Note tung panin na tampi ka ngah nop man hi lo a, note hamphatna a kibehlap nading ka deihna hizaw hi. Note hong piaknate kicing pikpek hi. Epaphroditus in note hong na khakte hong tunpih ahih manin ka kitangsapna khempeuh kicing kim hi. Hih nate pen Pasian biakna-in na piak uh lungdam takin a hong san a namtui nate ahi hi. A na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in Khrist Jesu hangin note kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. I Pa Pasian in a tawntungin minthanna ngah ta hen. Amen. Vaikhakna. Khrist Jesu sungah a om mi siangthote khempeuh na na hopihsak un. Kei tawh a omkhawm kamsangte khempeuh in zong note hong hopih uh hi. Hih lai-a om Khristian khempeuh, a diakdiakin kumpi nasem i lawmte in note hong hopih uh hi. Topa Jesu Khrist hehpihna thupha note khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen. Philippi zo.